Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Bulan minggu kemarin mengenai ammal faidatu fil hal, faedahnya ridho tentang apa yang dibagikan oleh Allah. Kalau untuk sekarang yaitu kekosongan hati, wa qillatul ham min ghairi faedah, dan sedikitnya ham iki bisa keinginan atau juga kepanikan atau apa, iki jelas terkurangi dengan ridho dengan apa yang diberikan oleh Allah. Saiki kita mau ikhlas jika sakmene alhamdulillah, insyaallah cukup, insyaallah dadi api. Iki kira-kira nyangati enak apa ndak, apa sumpek? Pasti bakal enak di hati. Tapi bae tidak ridho, kira-kira enak ndak di hati? Sing sumpek, ya Allah kok ngene terus ya keadaan, kok ndak dikei, kok ngene terus, hidup selalu ndak enak. Tapi kalau sudah ridho, tenang hati, wis ini sudah ketentuan dari Allah. Aku mau tidak mau istiqomah, alhamdulillah, yang diberi kita syukuri saja. Iki otomatis hati tidak bakal gundah, tidak bakal gelisah. Yang ada bakal senang. Iki yang ada di dunia sudah kita terangkan kemarin. Dan faedah lil ma'al, yaitu untuk kelak di hadapan Allah Subhanahu wa taala, thawab wa ridwanu, ganjaran dari Allah dan juga ridha dari Allah. Tadi difirmankan radhiyallahu ta'ala radhiyallahu anhum wa radu an. Allah ridha kepada mereka dan mereka juga ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Iki faedahnya nanti ku ono hadis itu mengenai bagaimana orang yang ridha terhadap apa yang diberikan oleh Allah. Makanya dikatakan oleh Fiqh Haddad apa? Wa in tardha bil maksum istamuna aman. Yang pertama tadi, kalau ridho dengan apa yang dibagikan oleh Allah, niscaya kita bakal hidup muna'am. Muna'am itu apa? Hidup enak, hidup senang, penuh dengan kebahagiaan, penuh dengan kenikmatan. Bae ridho. Wa in tardha wa in lam takun tardha bihi istafi hazan. Tapi kalau kau tidak ridho, kau bakal hidup dalam kesusahan, kesedihan, risiko. Di situ mungkin kita bisa ngalami dewi. Memang ngomong enak ya, prakteknya sing sorong. Tapi biasanya sulit itu untuk awalnya saja. Tapi kalau kita ya Allah wis ngene, alhamdulillah muga-muga dadi apike insyaallah itu enak. Mungkin pertama bingung, ya Allah coba aku mau ngene, tapi dipikir maneh wis berarti duduk bagianku sih duduk ngene. Santai. Kadang memang pertama sulit, tapi kalau kita sudah kembalikan kepada Allah, insya Allah lebih enak. Kadang pertama kalau jalani langsung sulit. Cuma mari ngono mikir, tak pikiri terus gak ono faedahe tambah ngelundas. Ya tetap gak oleh. Tapi kalau kita pasrahkan, ya ini belum diberikan oleh Allah. Ya berarti kita harus sabar, ridho dengan apa yang telah ditentukan oleh Allah. Enak, adem. Segala sesuatu itu urusan rezeki tok ya kabeh. Kalau kita kembalikan kepada Allah, semuanya bakal enak. Iku enake dadi wong Islam. Dadi ono apa-apa segala kita kembali kepada Allah. Kita yakin Allah Maha segala-galanya. Wis ngene apa gak enak ta? Wa amma fi suhud minal ham wal huzn wad dajar fil hal. Tapi kalau kita suhud iku kaya tak terima lawan kata ridho, amma fi suhud minal ham. Kalau tadi ridho yang diberikan oleh Allah. Tapi kalau sudah suhud, yaitu kebalikannya ham iki tadi, apa yang akan dapati? Alham wal huzn wad dajar. Ham, kesedihan, kegelisahan, kepanikan, kesumpekan, ketakutan dan lain-lain. Iki yang kita dapati kalau kita murkah dengan apa yang diberikan oleh Allah. Akeh apa ndak wong model ngene iki urip sambat tok. Allah kayak biyen kok ngene iki delok wong iki enak. Dadi takoni wong, "Ya apa keadaanmu?"
Wis ngene iki ket biyen wis dasar sepi, sing ngene gak ono syukure blas. Bahkan kadang wong iki saiki ya khususnya zaman-zaman corona, dia iki kerja ndak rugi, cuma berkurang keuntungannya wis sambati setengah mati. Terutama yang omset besar-besaran biasanya. Biasanya umpama sak wulan faedah mang miliar atau 10 miliar, saiki kari 3 miliar. Sambat apa ndak iki? Padahal dia untung, bukan rugi, untung, cuma berkurang untungnya sambate naudzu. Bila lah terus kira-kira bae rugi apa gak mati ta wong iki? Iki berkurang tok wis dak kuat bae rugi, insyaallah sak jantunge bakal ojol pisan. Karena apa ya kita nih? Bagi kita ya kita di enake kita longgo, iki tahu kita bagaimana cara kita supaya ridho dan bagaimana akibatnya kalau orang tidak ridho ya awak dhewe sing enak, ndak ridho ya awak dhewe sing loro. Saiki sumpek enak ta wong dadi sumpek iku. Dengan sumpek iki enak apa ndak kira-kira? Sumpek iku gak enak, dijak omong kadang gak nyantol. Dijak omong padahal nek ngarepe. Karena apa? Sumpek pikiran yang dindi. Mangan. Kadang apa mlebunya? Iki. Alhasil karena terlalu iki kepikiran. Iki menunjukkan apa? Coba kita kembalikan kepada Allah, semuanya bakal enak, bakal senang. Wis iki intinya ya. Iki urusan di dunia sumpek, sedih, galau, keluh kesah, sambat dan lain-lain kalau kita tidak ridho. Kok di akhirat al-wizr wal 'uqubah fil ma'al. Dosa dan hukuman dari Allah nanti fil ma'al akhirat bila faedah. Idzil qada nafid. Ketentuan Allah pasti terjadi, tidak mungkin tidak. Kalau ditentukan ini ya bakal ngene, tergantung kepingin sumpek apa kepingin seneng, kepingin dosa apa kepingin ganjaran. Yang nentukan siapa? Ya awak dewi. Saiki tentukno umpama wong ikon bakal kena ngene engko. Dan ini pasti terjadi. Milih sabar apa milih sambat? Sabar ganjaran, sambat dosa dan tetap tidak merubah keadaan. Kira-kira milih di sabar apa sambat? Sabar ganjaran, sambat dosa. Wis loro oleh dosa. Alangkah baiknya kalau sakit terus dapat ganjaran. Makanya dipikir kabeh ngene. Kalau kita mau kembali kepada Allah, kita kan yakin rukun iman itu kan ana terakhir apa? Apa? Hah? Kena udan gak krungu suarane iki. Napa? Percaya qada dan qadar. Ya sudah, kalau kita percaya qada dan qadar itu apa? Wis mirip artinya tidak jauh. Kalau qada itu sudah ditentukan, kalau qadar itu yang kita jalani. Podo kan? Iki yang sudah ditentukan bakal kita jalani. Dan kita sebelum lahir belum diciptakan kabeh sudah ditulis kabeh kalau bakal gini, bakal sedemikian. Nah, terus kalau kita ngerti bakal ini bakal jalan. Terus ono pilihan dosa ambil iki, bang milih dosa berarti orang bodoh. Ini bakal terjadi ya sing dipilih sing gak enak. Jadi gak enake double wis loro oleh dosa. Terus gak duwe tambah ngeluh. Alangkah baiknya duit gak oleh tapi ndas tenang. Iso tenang dah gak duwe iki. Insyaallah ya. Tapi biasa baik gak duwe yang ngeluh pisan ya. Tapi biasa insyaallah gak ono gak duwe blas masih gak duwe sik iso mangan ya. Nah ini memang itu tadi kita ngomong enak prakteknya sing syara. Cuma walaupun syara ya harus kita jalani karena iki maslahat ya kembali kepada kita. Iku mau balik sumpek, sedih, keluh kesah, sambat kabeh gak enak. Ini yang kita dapati kalau kita sambat.
fil hal iku mau do fala yansarif bihammika wa suhtika. Dan iki ketentuan Allah tidak akan pergi dengan apa? Dengan kesumpukanmu, kesedihanmu. Kesedihan iki kira-kira jalan keluar ndak? Terus umpama jenengan loro sedih, iku iso waras ndak? Justru kadang kesedihan, kesumpekan iki nambah sakit. Terus gak duwe, sumpek, ngomel-ngomel, sambat karepe dhewe. Kira-kira tekakno duwe apa ndak? Gak tekakno duwe, mungkin ben ning ngarepe wong sambate dikeplak bisa. Ndak diomeli ya. Keplak tadi oleh double wah kada. Angkane wa ma gudiya gudiya ya nafsu fastabiri lahu walakil aman minalladzi lam yugdar. Wa tahaqqaqi annal mugaddar kainun hatman alayki sabarti am lam tasbiri. Magad gudi ya nafsu fastabiri. Apa yang telah ditentukan sabarlah. Iki ngomong ambek diri kita. Ngomong sudah sabar atas apa yang telah ditentukan oleh Allah. Walakil aman minalladzi lam yugdar. Dan ini untukmu apa? Keamanan, ketenangan bagimu. Baik kon sabar. Tidak sabar ya aku mau bakal apa? Ruwet karepe dhewe sing sumpek sing iki tapi baik sabar kan tenang kita, aman bagi diri kita. Wa tahaqqaqi innal mugaddara kain, dan kau harus yakin benar-benar bahwa yang telah ditakdirkan oleh Allah pasti terjadi. Pasti terjadi apa enggak? Yakin pasti. Hatman. Alaiki sabarti am lam tasbiri. Kau sabar atau tidak sabar bakal terjadi pada dirimu. Jadi tergantung kembali ke diri kita. Sabar tidak sabar ya terjadi. Kan iku mau pilihan ada di tangan kita. Kepingin sumpek ya sambato ojo terima, baik kepingin seneng ya sabar. Lebih-lebih lagi kalau ridho iki ndukure sabar. Baik sabar sik nahan, tapi baik ridho luwe plong. Nah ngono ta. Baik sabar sik sabar dhisik, tapi baik ridho tenang wis ditentukno apa maneh. Kadang-kadang masalah rezeki kan sudah ditentukan toh ya. Rezeki ya Allah, wong mau ape teko ape nggo dhuwit, aku telat. Coba aku teko dulu tutuk omah, ketemu wonge oleh dhuwit. Telat 2 menit wis ya berarti duduk rezeki. Kayak kita pikir ya Allah, coba aku mau coba iku iso balekno wong iku ndak? Ya kecuali baik kita tuwon duwe telepon ngomong bro ditelepon wonge siji meneh ya. Nah, cuma kalau bab ini coba sudah selesai dan itu kita tahu ngalami ngono ndak kira-kira? Sambat tok terus kesel sambat ya Allah coba ngene balik ndak sing disambatimu? Mari. Jadi kalau kita duduk rezeki wis berarti baik rezeki bakal balik endas tenang enggak sumpek ngono ku biasanya kadang-kadang ya balik rezeki kita. Tapi apa enake endas gak ngeluh. Kan kadang-kadang manusia ini dari kebodohan ya. Dia ini tahu ndak dapat diomongi ngene padahal kadang digudok. Kon mari ngene oleh rezeki sakmene. Kok Ojo sing ngomong insyaallah kon bakal sakmene gak oleh ya dipikiri. Terus kadang-kadang ndak iso turu mikiri bakal ini bukan barang pasti. Maka dek uang pasrah iku ridho dengan Allah itu paling enak. Wabil khusus dalam urusan rezeki. Maka itulah wong soleh niku urusan rezeki ono ta mereka sing sumpah sedih. Justru mereka mengatakan dunia ini bahwa fitnahati dunia daniyah hawadithuha katsira wa aisyatuha hakira. Tapi apa? Hati mereka sudah enak, sudah diatur, sudah tentrang, ridho, tenang kabeh. Bae awak dhewe ati sik terlalu seneng ambek dunya dadi bae ilang loro. Makane semua yang kita cintai kalau sudah bisa itu pasti sedih kabeh. Kita senang sama orang, pisah ya apa kira-kira? Azab apa ndak? Azab.
Iki dudu ambek wong wedok tok ya. Kayak wong pacaran tambah iso gendeng iso stres kok ya. Tapi iku digawe dhewe sebenarnya ya. Sama orang sapa be kanca biasa kumpul betina terus bisa jarak jauh. Mau ndak mau ada kesedihan. Begitu juga kita terlalu cinta ambek dunia, pe wis ucul atau gak teko apa gak sedih ta kita. Pemane ucul. Nah, itu. Wal akil kata beliau, dan orang yang akil yang berakal la yakhtaruham bila faedah ma al wizir wal uqubah. Kalau orang akil, orang yang pintar, orang yang berakal, tidak mungkin dia mencari kesedihan, kesumpekan sing ndak ono faedahe. Ya ki mau kita sumpek tidak ridho dengan apa yang diberikan oleh Allah, iki faedah ono faedah apa ndak kira-kira? Ndak ada faedah oleh sumpek terus tambah plus dosa plus hukuman dari Allah. Iki baik wong akil miliki apa ndak kira-kira orang yang berakal? Yang jelas kalau orang akil tidak mungkin milih sumpek, dosa dan hukuman daripada ketenangan hati dan ganjaran Allah serta surga. Milih di kira-kira. Ayo. Ya kadang-kadang milih surga, kadang milih dosa ya. Pertama yang mungkin milih dosa, beeling milih balik yang surga mana. Kadang-kadang ya kita gitu pas sumpek, waduh sumpek cuma ya itu tadi sumpek kita kembalikan kepada Allah. Jadi surga neraka diganti surga langsung. Astagfirullah ini sudah takdir. Masa aku ngene terus ya oleh dosa oleh ngene tak perlu kesawah kalah. Makanya dalam bab baca iki kitab iki enak digawe yang hati kita, khususnya keadaan corona wingi iki banyak orang kerja sing soro, sing iki, hati dipikiri tambah sumpek, tambah ngeluh ndak, sing kok tambah mlebu rumah sakit plus dosa. Tapi kalau kita ridho, ikhlas, insyaallah enak. Mungkin ini semua ada hikmah di balik ini semua. Ya insyaallah bakal enak hati kita. Wal aslu tsani ma fi sukhut min idhamil khatar wad darar wal kufur wan nifaq illa ayatadarakahu taala. Iki sing perlu dihati-hati, yaitu dalam tidak nerima, murka, tidak senang dengan ketentuan Allah. Iki bahaya yang sangat besar, bisa jadi kekufuran, baik itu kufur nikmat dan juga nifak. Kecuali orang yang mendapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, sik dikai rahmat, sik dikai ndak, soalnya wong uripe sambat tok iki kira-kira dosa ndak? Dosa tok wong kok ngene. Dan dia tidak merasakan nikmat. Maka kalau kita mau menghitung nikmat Allah, ndak ono sing iso ngitung. Nikmat itu bukan berarti arto pese ya. Nikmat sehat iki kira-kira enak ndak sehat? Nikmat ndak sehat iki? Sehat kenikmatan yang tidak bisa dibeli dengan apapun. Wong ojo mampak kon dikeki loro aneh-aneh ya. Dikeki sikil cekot-cekot tok nyekel dhuwit ya sik sumpek. Iku sik sikil tok lho, mangan sik enak, iso mangan iki semangan sikil sik cekot. Iso mlaku cuma sik cekot-cekot. Terus nyekel dhuwit, apa enake nyekel dhuwit ya? Terus sikil cekot-cekot ndek omah gak iso metu, gak iso ngene. Ini sih baru kaki lah, terus awak dewe dikai sehat, kaki enak, mangan enak, mata enak, iki segala serba enak. Terus syukurin di kira-kira. Makanya kita jangan melihat aja ndangak tok tapi ndelok ning sorbe ndangak tok akhirnya kesandung. Lihat bawah, tahu keadaan. Kita diberi sehat, enak, ndelok wong sing loro, tahu akan nikmatnya sehat. Saya kira-kira kerasa ndak bae sehat iki enak. Bae sing nom-nom rasaku gak kerasa bae. Bae sing tuwa-tuwa wis mulai ndukure 50 kakean dayo iku baru kerasa ya. Kok bae sing ndukure 40 lak ketamui biasa ya. Tak ngono lah, Pak. Nggih, kata tamu nggih. Napa tamu iku? Kok kolesterol, asam urat ya. Kok pemane lah musim kok darah tinggi, iki mulai berdatangan. Besok muda ngene sik gak kerasa ketoke sehat ini biasa. Kalau sudah tua baru mulai
Kerasa kadang-kadang sik enom ya kadang-kadang kerasa loro untu biasanya gak ngenteni tuwa ya. Untu cekot-cekot titik ya apa kira-kira iso turu ndak? Kawanane ngamuk tok pegel sing ngene cekot-cekot ndak mandek-mandek iki sik cuma kadang lobang titik tok durung habis. Makanya kalau mau ngitung-ngitung nikmat iki kita sudah nikmat yang sangat luar biasa. Kadang-kadang wong akeh sugih duwe akeh tapi gak oleh rezeki. Ngerti ya? Duwe akeh tapi duduk rezeki akeh duwe kok mangan wong tuku duren. Waya wong mangan duren asik sing iki delok duren eling gulae dukur kira-kira iso mangan ndak? Iso nikmati ndak? Duit miliaran. Nah sing nikmati sapa berarti? Kadang sing nikmati sing gak duwe duit sing pas-pasan mangan duren ambek enake mangan iki enak sing sugih ape mangan kacang wedi asem urat mangan iki wedi kolesterol. Jadi semua serba ya kok didik kepingin iki wedi terutama orang yang kaya-kaya biasanya luwe wedi timbang wong miskin. Bae wong kaya eman soalnya si akeh donya. Bae wong sing wis pas-pasan lah mati ya wayahe. Urip soro gak ngono ta. Wong sugih biasa luwih wedi wong sugih ku awak dak enak titik flu titik langsung opnam yang rumah sakit. Wong sing ndak duwe masih kadang cekot-cekot pirang dina kayak panadol waras. Wong sugih mbok dokter risik periksa spesialis padahal loroe cuma ndas ngeludok ke botrek kadang hilang. Kata ini bedanya kita dengan mereka ya. Makanya kita kembali syukur dengan apa yang diberikan oleh Allah, ridho terutama. Jadi insya Allah bakal hidup enak. Dan ini kalau tidak sangat bahaya. Wa ta'ammal qaulahu ta'ala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Iki mengenai di sini sing dibahas iki ayate bener ayat iki bahas orang yang tidak menerima dengan ketentuan yang telah dihukumi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya iki ana mengenai sahabat. Iki ridho juga hukumannya dengan ridho dan Nabi memberikan keputusan tapi mereka tidak mau dengan keputusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya iki diceritakan seorang sahabat Ansor. Rawa Syaikhan an Urwa bin Zubair an Abi radhiyallahu anhu rajulan minal Ansar khasama Zubair fi sirajil harrah allati yaskuna fiha nakhl. Dan ini salah seorang khasama yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengadu tentang seorang sahabat Zubair iki yang tidak membuka jalan untuk aliran air untuk anui kurma. Faqala al-ansar sarrihil ma faqala al-ansar sarhul ma yamurru sarrihil ma yamur fa aba alaihi. Aku ngomong supaya air iki dijalankan tapi dia tidak mau menolak. Iki ngadu ke Nabi sallallahu alaihi wasallam terus ngomong kepada orang tersebut. Nabi Zubair iki kerabat Nabi, misanan lah dari Nabi, dari ibunya. Iski ya Zubair thumma arsil ila jarik. Berilah minum kemudian lepaskan ke tetanggamu air iki mau. Faghadibal Ansor, ngamuk wong iki Ansor iki. Semakalah ankana ibnu ammik, apa-apa lah iki misanan mudah kok kon warang ini. Jadi iki seakan-akan Nabi iki mutusi keputusan yang sangat salah. Polai misanane dibelok padahal ini ya hak-haknya Zubair bukan haknya dia. Nabi wis gawe dalan berilah terus lepaskan air iki.
Akhirnya begitu dia marah, ngomong fatalawana wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tsumma qala Zubair, "Isqi ya Zubair, tsumma ihbisil ma." Berilah dia terus tutupen air iki, ojo dialirkan. Dia tadi dikei enak dikon ngalirno ndak gelem jaluk karepe dhewe supaya dilepas terus supaya saenake, tapi ya ini keputusan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak terima, akhirnya justru tambah ditutup. Orang ini orang yang tidak menerima tentang keputusan Nabi, tak terima tentang keputusan Nabi, ya dibilang farabbika la yu'minun, orang-orang yang tidak beriman. Wis tak percaya ambek Nabi, terus percaya ambek sapa kira-kira? Nabi ngasih putusan dibilang mulai dulu lagi kan orang-orang semacam ini adalah orang-orang yang mungkin ada nifak dalam artinya malai juna fi harajan mimma qadaita wa yusallimu fanafal iman wa aksama ala faqil iman amman sakhita wa wajada fi nafsi harajan min qada'i Rasulillah. Lagi juga diantaranya yaitu nafjul iman, menafikan iman, meniadakan iman bagi orang siapa yang tidak mau menerima ketentuan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ini juga menentukan ketentuan Nabi adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Fakaifa hal man sakhita qada'ullah, bagaimana lalu orang yang murka dengan langsung qada'nya Allah. Ini keputusan Nabi tidak mau menerima nafsul iman, lalu tidak terima dengan keputusan Allah, bagaimana orang tersebut? Karena dalam hadis dikatakan faqad rawaina anallahu ta'ala yaqul man lam yardha bi qada'i, barang siapa yang tidak ridha dengan ketentuanku dan tidak sabar dengan musibah yang aku berikan cobaan dan tidak syukur terhadap nikmatku, maka carilah Tuhan selain aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Tidak terima dengan ketentuan Allah, tidak sabar atas ujian Allah atau musibah, tidak syukur dengan nikmat, kok delek Tuhan selain Allah, delek Tuhan dia, kata Allah. Sepantasnya bagi kita seharusnya ridho, sabar, syukur. Kalau kita jalani tiga-tiga, hidup pasti enak. Makanya kembali, kalau kita tidak ridho, tidak syukur, hidupnya bakal susah, sumpek, sedih, gak enak wis. Kata kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya kita jadikan hamba yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan ridha atas apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, farqana min ba'di tafarruqan ma'suma, wa la taj'al minna wala ma'ana zakiyan wala mahruma. Allahumma arbutna min Nabi sallallahu alaihi wasallam bi aslafina sholihin rabtan la yanhal, warzuqna kamalan tidak bi mahsyurna ma'am ajmanul dunya wal barzah wal akhirah. Allahumma shlih syu'rana syu'rana amam hadi masyariqil ardi ila maghribi min bi hajatina wa li maqasidina shlih sya'lana zahirana batinan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shfi mardana wa afi mubtalana shfa alayhi wa rizqna lana wa darana badal hususan Muhammad Allahumma shfi mardah afi mubtala shifaan ajilan ghayra ajilin la yughadiru saqaman wala alama ala hadhihi niyyah wa ala kullatin salihah jami'a syamila khairin wal akhirah wa ala arwahi walidina walidikum amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ajmain. Susah walid ali bin Abu Bakar wa najul Bakar wa masyaallah Babar saya Zilwali Hamzah Hamdan Sayyid Walid Habib Hussein Mablas kan sahabat Habib Masyaallah Nasir Uzmada Rohi bi Sayyid Ki Haji Anwar Basa Gusma Sumawaridi wa ikhwanihim wa ikhwanihim usuli mafruhim anallahu ta'ala bi rahmah wal maghfirah askum jannah farijanna muslim khairan bil husna fa wa afiyah ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam.